Okay, Charlie, wherever you dey, Charlie, I dey salute you, you understand? Make you subscribe to the YouTube channel, then Charlie, if you have comment, bia, Charlie, leave am for the comment box inside. Be the reggae there. You see, Charlie, reggae be the music, you understand? So I dey go turn the reggae off so that we can fit do some small discussion before the corona talk. Okay, okay. Now let's talk about the coronavirus and what e dey do for this world inside. You understand? We hear say Denmark suspends the process. Denmark has temporarily halted use of Oxford AstraZeneca vaccines as a precaution after a report of small number of blood clots and one death. You understand? This is BBC reporting. So, you see, the same as Oxford AstraZeneca vaccines wey we dey use for Ghana here. Not only Ghana here, most of the African countries dem dey use am. You understand? The same AstraZeneca vaccine, Oxford AstraZeneca vaccine. E kill one person for Denmark. Where people too dey experience blood clots and all of that. But Charlie, you come Ghana here, what dem dey talk? Huh? Ghana here, what dem dey talk? Because not long ago, we hear say the Ministry of Information, wey dey talk say, Charlie, some release come out wey dem release before. That's na so the Ministry of Information dey talk. Dem release before. Now, what dey the release inside? You see, that first release wey come out, e dey talk say, Charlie, dem dey come make the vaccination compulsory for every citizen in this country. You understand? Wey the ministry come wey dey talk say, Charlie, e be false, e be false. That information wey come out, e no true, e be false. But before that release come, we hear say Kwaku Agyeman-Manu, the Minister of Health, come talk say, Charlie, the vaccination compulsory possible. You understand? That's what e dey talk. Say the vaccination compulsory, e be possible say, Charlie, dem go make am compulsory. E be possible say dem go make am compulsory so that every bro go take the shot. That's so Kwaku Agyeman-Manu dey talk. Not only Kwaku Agyeman-Manu, we hear say the Employment Association, some bro Alex, one, e come talk say, Charlie, this guy, Alex, make I read the byline. He say what? Make COVID-19 jab compulsory for employments and workers. Employers Association. Alex Frimpong, who is the Chief Executive Director of the Ghana Employers Association, is making a strong case for the COVID-19 immunization to be made compulsory for all workers. This guy, he head nod. You know, Charlie, he head nod. But not only this guy wey dey talk such. You hear some people wey dem dey lead us. Last time I listened to Kwesi Pratt, I listened to Kwame Sefa Kayi. You hear the kind of talk wey dem dey talk. E no be far from these people. You understand? Kwaku Agyeman-Manu say we can make it compulsory. It's possible to make it compulsory. You understand? The health minister talk such. Wey the Ministry of Information too, some release come, wey dem bore. Wey dem come talk say e no be true. But Charlie, what dey happen? I sure say one time e go come say, hey, Charlie, make we make am compulsory so that every bro go take the shot. I sure say one day we go get there. We go get there, paa. Because what dey come happen, no, e be such. The president say dem dey want immunize 20 million people. You know say this country wey we dey inside, we be 30 million. Yeah. The last time we do population census, dem talk us say we be 30 million. So let's assume say we be 30 million people wey we dey this country inside. If they want inject or immunize 20 million people, the last time I check, dem say 300,000 people wey dem take the shot so far. Charlie, dem no reach 1 million koraa. You see? Dem no reach 1 million. When we go reach 10 million, wey we go do, we go reach 15 million, wey we go reach 20 million. So e no be small job. These two, I hear say e no be mandatory. You can't force the people. But what dem dey do, dem dey wan force the people wey dem go take the shot. Na so dem dey do. If you no dey wan force the people, why say Kwaku Agyeman-Manu dey talk such? This guy, this Alex Frimpong guy too, he head nod wey he come wey he dey talk such. You see, if we make this vaccination compulsory for employers and workers, Charlie, it means say the whole country we dey inside, because the whole country, everybody be employer, everybody be worker. You understand? The only people wey dem no go dey G is student. Yeah, student go be exempted from this vaccination process. But you talk say we for make am compulsory for workers and employers. Charlie, Charlie, make you no talk such. Make you no bring yourself kraa, make we ball. You understand? Make you no bring yourself. Well, Kwesi Pratt dem, Kwame Sefa Kayi, dem dey talk say, Charlie, because Otumfuo go take the shot. Akufo-Addo go take the shot. Nana Addo go take the shot. These big, big guys, these guys wey, Charlie, dem play life finish, dem give children finish, dem go take the shot. Kwame Sefa Kayi give him children finish. Kwesi Pratt, e no be today wey dem come give children. You understand? These people all, dem born finish. We the youth, wey we dey come, Charlie, we no give pikin kraa yet. Wey you dey talk say, Charlie, because these people go take the shot, we too, we for go take the shot. Charlie, you talk such, e no dey make sense. E no dey make sense because we know say there's no proof or there's no research proving that, Charlie, pregnant women or people who dey wan come give birth, dem take the shot, e no go do them anything. There is no proof of that. So you, Charlie, you grow when you, so what I say. So don't use yourself as a yardstick for we the young people wey we dey come. Don't put yourself in, don't use yourself as a yardstick. When you listen to Kwesi Pratt wey dey talk say, Charlie, if we no take the shot, what we go do? Na so Kwesi Pratt dem dey talk o. If we no take the shot, what we go do? This sickness too, e dey kill people. Yeah, we know say e dey kill people. You understand? If we no take the shot, what we go do? Listen, e no be the taking of the shot wey some people, some of us, we no dey like o. Charlie, sickness come, yareɛ come. You understand? Yareɛ, e come. So if yareɛ come, e be medicine wey we dey hear, anaa meboa? If e be medicine wey we dey hear, na the medicine come there, why say we no go take am? But Charlie, history is there to guide us. These people wey dem dey carry the medicine come no, Charlie, long, long time ago, dem carry medicine come wey our women wey dem take am, their menses cut. They reach their menopausal stage early. Not only that, there is record say some Europe there somewhere. Yeah, Europe. Na people dem dey die wey dem go develop some medicine come. The people wey dem take the shot o, after some years later, dem develop cancer. You understand? So e be such things wey we dey afraid. Na so wey we dey talk say, Charlie, make more research go this inside. If people dey die, one person die for Denmark, people dey experience blood clot. What our leaders go do is that, Charlie, you for dey G small wey you chop, then you for monitor the situation. You no go force the people go take the vaccine because, Charlie, they wan vaccinate 20 million people. Make you no bring such. You understand? Make you no bring such kraa, Charlie. Because some of us, we no go get money wey we go go hospital. Some of us, we no go get money go hospital. We dey poverty inside wey, chale, daily bread koraa be problem. Money wey we go take then chop, sika a yɛbɛdi koraa mu ɔden, onua. You understand? So you for no come carry problem come put for our top. You understand? We dey our villages. Chale, the yareɛ no come there. We dey our villages. Yareɛ no, e no come there. So if you dey wan vaccinate, chale, you target the city people, the people wey dem dey city inside. Target them, then vaccinate them. You understand? Don't come carry this vaccination go give the nkurasefoɔ because, chale, there is nothing wey you dey do give them. You understand? So, chale, these are some of the things wey dey come for this COVID-19 matters. Aha. If you dey want vaccinate 20 million people, fine. But make sure say that vaccination process wey you dey come carry, e be voluntary. People must voluntarily give themselves up for this vaccination process. You understand? You no go fit force anybody. You no go write policies wey e dey come force people to vaccinate by force. That one we catch there, chale. We go ball. The whole country, we go ball. I tell you, we go fucking ball. Chale. Na so no, na so no. Make we end here, you understand? So if you no subscribe to our YouTube channel, you for go ahead and subscribe. Not only that, chale, leave comment in the comment box so that, chale, I go see what you dey go through.